KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu i ngei le maw. Tuni July kha 23 ni in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang pawlkhat genna nei suk ni. Tua khit tak ciangin ah Pu Suan Kim in ah CB le CC te kikal ama i muhzia tawm khat a gennate zong a nunung lama ngaihna nei suk khawm ni maw. A masa in ah i gen ding thuthang ah ahih leh pen CDF Hualngo lam in ah mipi 20 te matna nei in ah mi li mansuak lai hi ci hi. Lihkhuadal mu ah mipi 20 pen CDF Hualngo in ah matna nei in ah May kha 21 ni in ah mi li pen khah nai lo hi ci hi. May kha 21 ni in ah Ciau lei kim ah pen matna a nei ahi hi. CDF Hualngo makaipipa Puite in ah hih a mat laitakin ah thau thum vei tawh zong mipite lausak in ah hih bangin ah ahihna hangin ah numei khat pen a dipkua lua, lau lua ahih manin ah sipup in ah zato kitun hi ci hi. A tamzaw in ah CNO CNDF te deih in ah panpih uh cih mawhsakna tawh mipite hih bangin ah a man ahi hi ci. Hih a kiman sung panin ah a suakta khin khat i genna ah pen ka zi ahih leh pen May kha 21 ni in ah sun 12 kim pawl in ah inn panin ah a kimankhia ahi hi. Nitak nai 5 kim pawl in ah kikhah khikhen sam hi ci hi. Hih Ciau lei gei ah pen CDF Hualngote i zum om hi in ah hih mun ah pen a mi matte uh a koih ahi hi. Mi 16 suakta in ah mi li pen matsuakna nei lai hi ci hi. Mi nih ahih leh pen amah khan tawh maw, hih kimante tangin ah a dang matna zong a neih om hi ci hi. Numei a man nuam lian hi lo in ah a pasal a man nuam ahi hi. Na pasal nong paisak a leh nang hong kikhah khia ding hi cih bangin ah zong genna nei in ah, tua manin ah a pasal sapna nei in ah tua mun panin ah hih numei pen a suakta thei ahi hi. Hih a kimante khempeuh pen Lihkhuadal a omte vive ahi uh hi. Puite in ah dotna tampi tak zong dotna nei hi ci hi. Khangno khat zong pen ama i phone sung khawngah a Puite te lam panin a deih loh van le na man pawlkhat pen om dingin ah um maw ahih manin ah a khut le hen in ah a phone te zong laksak in ah sitna zong nei hi ci hi. Tua hi in ah Puite te i gamtatna tawh kisai in ah khat i genna pen tuni a pen a cian mahmah, a gam mahmah ni hi ding hi ci-in ah zong pulak khiatna nei hi ci hi. Hih tawh kisai in ah media te lam panin ah CDF Hualngote gamtatna tawh kisai dotna nei nuam uh hi mah leh kidong thei nai lo uh hi ci-in ah Zalente lam panin ah zong suahsakna genna nei in ah July kha ni 10 ni a kipanin ah CNO CNDF te Lihkhuadal miuh Ciau panin ah a paikhiat nung ah pen CNA CDF Hualngote lut in ah tua khit zawh a sawt lo a kipanin ah Falam thautawite a deih ci-in ah a panpih a theih peuhmah pen Lihkhuadal hi ta leh, Khuathil khua hi ta leh, mun tuamtuam khua tuamtuam a kipan a Ciau sung hi ta leh Lihkhuadal miuh mahmah zong matna zong nei kawikawi uh hi ci. Zothau cihte khawng a neite zong laksakna zong nei hi ci-in ah genna nei hi. CNO CNDF a deih khuate bang phadeuh pen hih Falam training a kah a theih peuhmah pen zon cih takin ah zong zong hi ci-in ah zong kitheikhia hi. Vai tawh kisai in ah hih bang gamtatnate pen Hualngote gilo lua in ah hih bang a gamta cih zong hi khin lo hi. Thautawi khat peuhpeuh i ukna huam sungah amau i galte tawh a kipawl a theih peuhmah le pen hih bangin ah a gamtang thei lua maw. Kua thautawi, kua thautawi cih om lo. Hih bangin ah kigamtang ahih manin ah Zomite zong pen thautawi khat peuhpeuh i khua sungah om le pen deih takpi in ah mate a kithei tham in ah mipi i theihzak dingin ah panpih luatnate i neih loh ding a beisa hun in ah zong genna zong hong nei khin zel ing. I khua sungah thautawi a om peuhmah le pen kidawm takin a gamtang in ah i om ding thupi mahmah hi. Thautawi hong omte pen a tawntung hong om den ding cih pen kithei lo ahih manin ah kidopkan hong om lo kha ding hi. Ciangin ah a banah Ciau lui ah Muallum khuami khat pen tui kia in ah a omna panin ah Muallumte hi ta leh YMA te mahmah in zong zon cihtakin ah zonna nei uh hi. Ahi zongin ah tuni tan ciang pen muhkikna nei nai lo banah a zongah a pai a Mizo pasal khat in ah a nuntakna beilawh sawnsawn hi cih thu kiza hi. India le Kawlgam gik kikal a Champhai District le a Chin Pyine maw Chin State gamgi ah om a Ciau lui ah pen a paisa July kha 21 ni in ah Zomi khangno khat maw a kizong hi in ah, hi a kizonna panin ah a zongte khat pen gim lua ahih manin ah hong nusia hi ci hi. Hih vai tawh kisai in ah a Tedim myone sunga om maw Mualluam khuami Khai Deih Tung pen kum 18 a pha pan khat hi in ah Ciau lui ah kisil dingin ah a paina panin ah tui hong kikha ahi hi ci hi. Hi a kia a sanggampa pen a Champhai District maw Tangsam khua a om mite in ah zonna a nei uh ahi hi ci hi. Hih sung panin ah a zong Lalmunsiama kum 60 kim pen zani nitak lam nai 5 kim pawl in ah thakhat thu in ah gim lua vat ahih manin ah zato kipuak hi mah leh a nuntakna kihunkhia zo nawn lo hi ci hi. Sanggampa Deih Tung pen kimu nai lo ahih manin ah mabante zong kizong toto lai ding hi ci in ah a zongte tung panin ah pulak khiatna nei uh hi. Guah tam lua ahih manin ah Ciau lui pen khan cihtakin ah khang in ah tui siam lopi khawng in ah tui a ngap ding pen lauhuai mahmah hi. Ciangin ah a ban ah pen tuni tan ciang CDF Mindat te lam panin ah galkap mi 110 in ah a nuntakna hong beilawh khin hi ci in ah Zalet Thui in ah ama i Facebook laimai ah suahsakna nei hi. Tua hi in ah hih vai tawh kisai in ah CDF Mindat in ah ama i myuh lak sungin ah zong honpi khat in ah a nuntakna beilawh banah sum le pai zong honpi khat mah a bei hi in ah, hih bangin ah myuh kilakna Mindat bek ahi lo, Falam, Matupi, Kanpetlet cihte khawng mate haksapi takin ah a kido ahi hi. Hih bangin ah kido khitna mun le mualte pen CNF CC te in ah mi khut tung panin ah laksak nuam cih bangin ah hong gamtat uh pen hoih het lo hi maw, zong kilawm lo hi. Mi a 100 kim bang, a 50 panin a 100 kikal bang a kisihna myuh kilakna mun le mualte pen orno takin ah sutkhaksak cih mawk pen a hehhuai mahmah le hih bang gamtatnate pen a deihhuai het lo ahi hi. Tua hi in ah hih CNA te pen Falam myuh sungah om lian kei ung cih bangin ah a gen loh hangin ah a Falam myuh bup a tamzaw pen amau i khut nuai ah om khin ahih manin ah Falam myuh lut kei ung cih bang tawh pen a bangci ding a mipite khem theih hi nawn lo hi. A myuh bekah, a khuasung bekah om lo hi lel in ah a dang khempeuh ah om cih pen a myuh lam ah hi lel hi. Tua ahih manin ah hih bangin ah omna uh tawh kisai in ah CNDF Falam thautawite makaihna tawh Falam myuh kilakna ah a kingah ahi thau 122 thaupi pen CNF te in ah gu hi cih thu kiza hi. Hih vai tawh kisai in ah Chin Net i suahsakna ah pen SAC te i khut nuai panin ah Falam myuh a kila zo hi in ah CB kipawlkhawmte le kipawlpih tuamtuamte in ah khangnote tampi tak i nuntakna bei in ah khebai a kipan van tampi tak a kibeina banah kha tampi tak zong kikap in ah tua khit tak ciangin ah kila zo pan ahi hi. 2025 July kha 19 ni in ah khatvei mahmah zong CNA CNF te in ah a kipawlpihte tawh zong a lak zawh loh le a ngah ngei loh ahi thaupi 122 Falam myuh ah a om pen Falam myuh mun khat panin ah JCB tawh hih thaupi pen kaihna gukna nei hi ci-in ah mipite in ah a muhna video a zaihna tungtawn panin ah a kitheikhia ahi hi. Hih vai tawh kisai in ah pen a CNA te pen ko pen Chin State sungah thautawi a lian pen, a gina pen, a hoih pen hi uh a cih hangin ah tu-in ah guta peuh in ah a om leltak uh ahi hi ci-in ah Chin Net in ah suahsakna nei hi. Hih vai tawh kisai in ah CB te lam panin ah bangmah tuni tan ciang pen suahsakna nei lo hi. Bang hangin ah hih bangin ah CNA te gamtatna pen CB te in ah thuk ngam lo ci ding maw, genkhia ngam lo, pulak khia ngam lo hiam cih i et tak ciangin ah pen CB te lam pan in ah gen le uh pen kilau lo hi. Hoih takin ah CB te kipom khat in ah kido le pen CNA te i mun le mual na leng dong kila zo ding hi, kinot khamang zo ding hi cih ciang hi phot in ah mailam bel thei lo. Ahi zongin ah CNA te i gamtatna tua tan ciang na leng dong pen thauvui thautang gen lo in ah, thauvui thautang thaumuk tawh do ding gen lo in ah lai tawh zong mawhpaihna Falam myone panin ah kihemkhia un CB te i lak nasa hi cih bangin ah zong pulak khia ngam lo banah tu in ah Falam myo SAC te i phualpi panin ah thaupi 122 a gol veva na leng pen tu in ah puakha ta cih mawk pen thuneu hi nawn lo hi. A tomin a gen leng pen CB te in ah CNA te a lau hi lel uh teh cih thei hi maw. Hih lau lel uh teh cih i genna sung panin ah naupang vai in ah a kilai ding bang hi leng pen kei ngap keng kei khawl phot neng cih dan ziau in ah a gen nuam hi lo, a gen nuam hi zaw lo in ah kido lian ding pen kilau lo tuak bel theihsa hi maw. Ahi zongin ah hih kido taktak le pen kua met zaw ding, kua sum zaw ding mate. A met zaw sang om lo ding a, a kisum zaw vive hi ding hi. Kisum zaw tuak lak panin ah CB te pen sum penpen zaw lai ding hi. Hih bangin ah Falam vai ah buai cih takin ah hong buai to le pen SAC in ah olno takin ah mun le mual dangte pen hong lak zeuh ding lauhuai hi. Tua pen CB te i thanemna ci ding maw, CNA te in ah tuate thei ahih manin ah tuate hun hoih khat in ah la in ah Falam myo ah hih bangin ah hong gamtang ci leng zong kikhial lo ding hi. Tua ahih manin ah mailam ah CB te pen hong koi dan in ah hong gamtang to ding hiam? Tua kawmkal ah pen Kawlpi lam panin ah Zogam lam SAC te in ah masuan dingin ah gelna lianpi nei ta sawnsawn ahih manin ah hih dan i et tak ciangin ah Falam kido kikap dihdih ding pen SAC te a dingin ah hun hoih lua mahmah ding ahih manin ah CB te in ah Falam lian ah pen buai luat dingin ah tuat nai lo hi kha ding hi. Mailam ah bel hawl kha limlim ding hi maw. Ahi zongin ah tuni tan ciang bel hih ci koih phot hong suak hi. Mailam ah Falam kap phot ding maw, ahih kei leh Tedim kap phot ding cih dan in ah hong gel to un cin, bang dan in ah hong gamtang to ding uh hiam cih pen hong lunglut huai to semsem kha ding hi. Tua ciangin ah a ban ah CNF, CNA te lam panin ah thugenpi in ah a koih uh ahi Salai Thet Ni in ah a ki-interview na tawh kisai VOC media te lam panin ah Falam myo CNF te in ah a lak vai a dotna tawh kisai in ah Salai Thet Ni in ah bangci gen hiam cih leh CNDF te tawh a kido kikapna sungah CNDF i makaihna tawh Falam myo kilakna sungah a kiman kha SAC te pen CNDF te tawh kipawl in ah Hili Khuadar myo maw, tua le Ciaute kap banah Kuki thautawi kipawlnate zong pa hi ci-in ah genna nei hi. Tua bek tham lo in ah CNF, CNA te in ah Falam myo la hi cih vai tawh kisai pen a kiphuak tawm, a kimot gen hi in ah Falam myo ah bangmah paina kinei lo, galmai nawtna kinei lo hi ci-in ah zong pulak khiatna nei hi. Tua bek tham lo CNDF i galmai nawtna a ka hong kapna uh ah pen Manipur lama Kuki thautawi pawlkhat zong kihel in ah hih Kuki galkap mi thum zong ka man kha uh hi ci-in ah genna nei hi. Kido kikapna sungah pen CNDF te bek hi lo in ah Manipur panin ah Kuki thautawite zong a pa hi in ah Kuki thautawi thumte kiman khaknate zong pen a khasiathuai mahmah le a dahhuai thu khat ahi hi ci hi. Tua bek tham lo in ah Falam sungah a kimante hi dingin ah a ki-ummawh SAC te zong zatkikna nei in ah hih bangin amau i gamtatnate ahih leh pen a zahtakhuai lo nasepna khat zong ahi hi ci hi. Tua hi in ah hih bangin ah a zat uh SAC te pen CNA te lam panin ah man kik kha uh in ah amau i thudotna tungtawn in ah bangci gen uh hiam cih leh pen Lih Khuadar myo nong lakpih khit uh tak ciangin ah no i painopna mu le mualte hong kipaisak ding hi ci-in ah zong kamciam hong pia ahih manin ah hih bangin ah gal hong kuansak uh ahi hi ci-in ah Salai Htet Ni in ah hih galkapte a thugenna tungtawnin ah zong genkikna nei hi. Tu laitakin ah leitang vai-ah kido kikapna thaumuk tawh nasepnate panin ah khawlin ah sabuai tungah thu kikom in ah nasep khop theih ding pen hoih zaw ding hi. Tua pen ko i lunggulh ahi hi ci-in ah zong Salai Htet Ni in ah pulak khiatna nei hi. CNDF te lam panin ah SAC a matte uh a zat kikna uh, gal a kuansak kikna uh tawh kisai in ah bangmah dawn kikna le laisuahna tuni tan ciang pen nei kik nai lo uh hi. Tua ciangin ah a banah ZNU ZA ci-in ah hih Khampat lama Zo galkap a kicite pen lai khat, amau sung kikal kilemlohna khat social media ah hong kisuahkhia hi. Sagaing Kawlpi le Tamu kikal ah om ahi Zo galkap, Zo Union, Zo National Union le Zo Army ci-in ah thau tawh kipawlna khat kiphuankhia hi. CDF Tonzang makaite le hih Zo Army, Zo National Union te pen kimuhkhopna thum vei om hi mah leh bangmah kilemna om lo in ah Zo Army te lam panin ah thu hong zasak kik nung cih tawh hong nusia in ah bangmah CDF Tonzang tawh kipawl ding pen thukimna hong neihpih lo uh hi ci hi. Tua hi-in ah hih vai tawh kisai in ah hih Zo Army chairman le GS te in ah SAC te tawh kipawl in ah a suakta khin CDF Tonzang te i khutnuai ah om ahi Tonzang myo pen tamveipi tak a la dingin ah hong pai ZRA te tawh kimu sim in ah Cikha myo ah pen thu kikupna nei sim banah thau 10 le thau 8 zong ngah uh hi. Thum vei vilvel UZO India Zo minam makaite in ah kimuhkhop ding le kigawm theih ding, hih Zo Army le CDF Tonzang kigawm khop theih kik ding tawh kisai in ah hong nei uh hi mah leh bangmah awng mian lo, bangmah lawhcing zo lo hi ci hi. A khatveina ah ahih leh pen CDF Tonzang le Zo Army kigawm khop ding vai tawh kisai in ah Zo Army lam panin ah chairman le GS tua gel in ah thukimna nei lo in ah a dang teng in ah pen kigawm khop ding pen ut in ah thukim uh ahi hi ci hi. A nihna pen ZRA te tawh kimuhkhopna tawh kisai in ah committee makaite le ZA commander, Zo Army commander te a kipan thautawi khangnote theisak lo in ah ZRA le ZA te pen kimu sim uh in ah thaute zong kipia uh hi ci hi. Hih vai tawh kisai a pen mailam hun saupi a dingin ah kimuhkhialhnate zong om thei ding ahih manin ah committee makaite le ZA commander te i thukimna tawh chairman le GS te pen ka hemkhia ta uh hi ci hi. A lina pen Tazeih le ZA te i official Facebook page pen GS in ah a let ahih manin ah hih tawh kisai in ah bangmah ko tawh kisai nawn lo ahi hi ci-in ah laisuahna khat hih Zo Army commander te i suahsak dan in ah hong omkhia hi. Hih vai tawh kisai CDF Tonzang in ah ama i Facebook page ah zong suahsakna nei uh hi. Hih lai sungah a gennopna bulpi in ah pen Zo Army makaite ZRA te tawh kimusim kipawl sim banah CDF Tonzang tawh zong kipawl ding ut lo uh ahih manin ah hih a nuai-ah om tenah a makai uh ahi chairman le GS pen a nuai-ah tenah hawlkhiatna a neihna uh lai a suahkhiat uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah Zo Army, Zo National Union te lam panin ah thuhkikna hih vai pen thuman lo hi ci-in ah laisuahna khat nei kik uh hi. Amau i laisuahna ah ahih leh pen Zo Army Committee min tawh lai pen thuman lo hi ci hi. A tunga thu tawh kisai in ah July kha 21 ni-in ah Zo Army Committee panin ah Mang Lian Khai President le Hang Suan Khual General Secretary te panmun panin ah kikhawlsak cih thu tawh kisai in ah Pa Langlam Lian in ah ama i Facebook social media ah suahsakna nei khia hi ci hi. Hih a hawlkhiat vai tawh kisai a thubulphuh pen uh ahih leh pen ZRA Eastern Command tawh kimuh ziakin ah mawhsakna tawh hih bangin ah a gelh uh hi ding hi ci hi. Hih Zo Army supporter maw, US, Malaysia, New Zealand, Norway, Australia cih bangin ah Zo National Union te lam panin ah ka thei uh hi, hih vai tawh kisai pen thuman lo hi, ZRA te tawh kimuhna om peuhmah lo hi, a ci ahi hi. Tua hi in ah hih vai tawh kisai a khatna pen tua dan in ah Zo National Union te i thukhun sungah pen Zo National khutnuai ah Zo Army ci in ah ki-ukna pen om suk dimdiam ahi hi. A nihna pen thudan thei lopi in ah hong gamtang ahi, Khampat veng khatna hausapa maw, Langlam Lian le Commander pa Thanglam Khual te in ah President le General Secretary, Joint Secretary le laigelh pa, ko gam tuamtuam ah om committee te in ah theihpihna nei lo in ah hih bangin ah lai hong kisuah tak ciangin ah mipite pen lungnuam lo in ah thu le la hong piangto hi ci hi. A thumna pen Zo Army Committee cih zong om lo in ah Zo National Union Committee cih bek om hi ci hi. Hausa teng pen sumzat ding dan le sumzek ding dan tawh kisai in ah panmun la in ah thukimna tawh kizui in ah nasem in ah a kikoih ahi hi ci hi. Hih vai tawh kisai in ah Zo National Union i thukhun tawh kituak lo in ah nasepna ahih manin ah Zo National Union le Zo Army kipawlna in ah amau i suahsakna thukimna lai tawh hih bangin ah lai a khahkhia uh hi lo hi cih kong tangko uh hi ci hi. Zo Army te i min paulap in ah Pa Langlam Lian le Pa Thanglam Khual i nasepnate pen Zo National Union le Zo Army tawh bangmah kisaina om nawn lo hi. Amau i panmun panin ah kihemkhia hi a ci uh ahi hi. Tua hi in ah hih bangin ah thu le late pen NUG le CNA te kiang zong lai kikhak khin ta hi ci in ah Zo National Union le Zo Army min tawh hih laivai tawh kisai in ah thuhkikna a nei uh ahi hi. A beisa hun in ah hih Zo Army te le ZRA te kimuhkhopna nei banah thau hon khat pia hi ci in ah Zo Mumung tungtawn in ah thu le la om banah CDF Tonzang le Zo Army te kigawmkhawm ding cih vai tawh kisai a makaite lam pan ut lo in ah a nuaite pen ut cih thu tawh kisai in ah a nuai a te lam pan ci ding mah i kei leh hih Khampat a hausate lam pan in ah laisuahna nei in ah hih a makaite uh pen a hawlkhia uh ahi hi. Tu in ah pen hih a makaite lam pan in ah hih a suaksak Khampat hausate amau i panmun pan ah khawlsakna lai cih bangin ah hong om kawikawi. A makai lamte i gamtatna pen hih a galkapte le a galkap makaite in ah thei kha lo cih khawng hi ahih manin ah amau sung pen kilemlohna nakpi takin ah a om hong suak hi. Mailam ah bangci dan in ah hong gamtang to uh diam cih zong, mailam ah bangci dan hong suak to uh diam, kithei nai lo hi. Tua lo thuthang i gen ding pen Hot News lua om nawn kei in ah tu in ah banah Pu Suan Kim thugenna ngaisuk khawm ni le maw. CNDF ai kei leh a sau zaw a zai zaw in gen leng CB. Ahi hanga khen tantan nuam leng bel CB buaina hi khin lo. Ahi hang CB buaina hi kei cih theihna ding thu zong om tuan lo. A hang tomtom tawh pawlkhat ten bel CB buaina hi kei ci. CB buaina ahi lo. Ahi lo ci leng kici thei napi in ahi hang hi lua. A hang pen bang hiam cih leh CB le CC, ICNCC cih Interim Chin Consultative Council sungah CNF in tangthei a kisak lo mana CC hong bawlkhia. No a ut lo khempeuh khat zong kihta kei ung, hong lau kei ung a cih hi in ah. Tua in ah CC hong bawlkhiat pan limlim zong CB sungah CB in deihza hat kisak lohna le kimuan lohna mah tawh AA tawh zong a kipawl. Tua pen khat veivei thuman ai kei leh a thupai dan taktak i a gen ciang pen a CB sungah ten zong bel diksak khin khol lo thei ci aw. Ahi zong tua pen ahi mah. Dik i sak loh, man i sak loh khempeuh a man lo hi zenzen lo maw. In tua in a tua pen a CNF bilbel in pen a dang teng kihta lo. Dang teng kihta lo. Ahi hanga SAC cih, Dawlanzi, Spring Revolution cih idea tawh CB sunga mite pen nuai masa ngei lo in ah non-CB, Zomi Movement nuai a thautawi ZRA, Eastern Command pen a tawntung ang nuai 2021 May kha pana hong delh to, hong nuai to. Tua pen tawntung nuai. Tua in i theih sinsen in tun a nunung cianga pen SAC, SAC maw, CB maw cihte kisai nawn lo. CB sunga MDF Mara zong nuai. Tun MDF kia nuai hi nawn lo. Bang zong nuai. CNDF, Chin ciatciat. CNF cih pen a pau in gen leng Laiholh paute, paute. CNDF cih pen a pau in gen leng Laizo pau, paute. A khat pen Laiholh in Lai hi na a holh lamte. A khat pen Lai hi na Laizo pawl. In ai kei le Falam pawl zong kici thei ding. Tua pen a nih vua lai tuaktuak, a dang pan gen leuleng khat pen CNF cih pen Chin National Front, ai kei le Chin National Army. A khat pen CNDF cih pen Chin National Defense Forces. A nih a Chin tuaktuak, a nih a Lai a kici tuaktuak. Hihte nangin zong tun hong kinuai ta. Tua le tua le hih gel in SAC do lo maw, do lua. Pawlkhat in gen ding CB hi taktak kei, CB kihel kei, CB hang hi kei ci ding. Tua zong man kawikawi hi lel, a man mah hi, ahi hang CNF sungah CNDF om hileh CNDF pen CNF in va do lo ding. Tua ciah CNF sungah a om lote a kido hi lel. CB maw, CB lo maw kisai lo. CNF sunga lo peuhpeuh a kinuai ding. Tua hi cianga i ngaihsut ding bang om leuleu tun hiah. Nidangin ZRA a do lai-in ah, Eastern Command a do lai-in ah, SAC tawh kipawl beng a tuamtuam paulap tampi om. Tua leh Falamte le SAC tawh kipawl maw, beng cing maw, bang hang do veve. MDF te le Mara Defense Forces beng cing maw, SAC tawh kipawl maw, bang hang do. SAC tawh kipawl lian taktak khamtung bup ah CNF sangah SAC tawh kipawl zaw om lo. Tua ciangah tun bang hong hi ta ding. Zomite mailam pen a buai ve. Bang hang a buai? Pawlkhat pen CB sungah om, pawlkhat pen CNF sungah om, pawlkhat pen independent a ding. Tua ciangah Zomite pen group thum a om e. Gentehna-in Tonzang kimah Thang Suan Mung makaihna pawl CNF nuai a om om. Tua ciang Zo Khan Khual ci ding maw, ai kei leh bangte maw, Khampat kimah CB nuai a om. Tua khit ciang Tamu kimah KCDF ci hiam aw khat, Zomite mah, Tamu kimah Zomite om. Cikha kimah ZRA Eastern om. Tedim kim huamah Zoland om. PDA bangzah om lai, ling le nga maw, 10 maw, bang thei khang, CNF nuai a om. Siyin CNF nuai a om. Hih ci bilbial. Tua leh Zomite, Zosuan Zotate i mun i mual i kem zo ding hiam? Tua dinmun tawh pen kem zo lo ding. Bang hang? CNDF Rihli khem. CNDF pen CB sungah a hat pen ci leng kikhial lo ding. Tua khit ciang Falam lak nungah zong thau hoih kei zong, vante hoih kei zong, van tampi zong a ngah. Bek dom lo amau le mau a zong a pen physical defense khong a tuamtuam training tampi tak kipia. Tuate zong tun nuam tak ci ding maw, ai kei le baihno taka ci ding maw, tun tuni bang hi le Peter Thang i Rihli khem a, a inn bang, Rihli khem ni ding maw, leilet zaw maw, ken a mun bel a bul a bal in va cian khol keng in video ah Chin bang kuate, Chin information ten khah kei hi ven maw, in en khan uh te no zong. Hihte i muh ciang bang om? Laizo le Laiholh kinuai hi ta hi ve tu tak. Tua pen SAC paulam pong ni. SAC tawh khat zong kisai lo tua Laiholh le Laiholh. Nidanga i gengen thute tawh bek kisai hi ve tuate maw. Tua le next kua hi thei? CNF in bang nuai ding? Laizote tua zah pia mudah lo ahi CNF in maw. A muhdah taktak pen CNF in a muhdah penpen kamphen kul loh Zomite. Tua kamphen kul loh Zomite pen Pasian thupha tawh a mi a kitam hi in ah, lungsim kikhat lo bek hi in ah. hih a mi a kitam zaw deuhte pen a kihtak mante ahi ve. A hang in ah ei pen Pasian thupha tawh Lamka khawng ah zong ei mi ki-om. Tua ciang a Kuki a kicite pen ei mite ahi ve. Amah Chin i cihna sungah Chin context tawh en leng mi pen group thum a ki-en hi in ah, Paletwa lamte kiphawk kha nai lo a maw. Northern Chin a kicihna sungah group thum a ki-en hi in ah, tua Chin context tawh et ciang a pen Lai holh lam pawl group khat, Hakha Thantlang. Laizo kimhuam a teng group khat a ki-en hi in ah, tua khit ciang a Tedim kimhuam Zomi a kici teng group khat a ki-en hi in ah, tua tungtawn a ki-en leh i Kuki i cihcihte pen a diak ah Thado i cih lamte, ei nai zong Manipur te zong Khuangsai zong i cih hun om. Tua lamte pen group khat a tuam a, Manipur a group tuam bang a om hang a, ei lam ah Chin State context tawh i et ciang a pen ei lam ah pen ei group khatte ve. Thado ahi zong, Sihzang ahi zong, Zo ahi zong, Khuano ahi zong, Teizang ahi zong, hih teng pen Khuptopa Sangmang nuai a om Zomite hi teng maw. Tua ciang a Falam pawl, Laizo pawl om, Bawmzo Laizo pawl om, tua lo Laiholh pawl om. Hih bang a context tawh i et ciang a hih thum teng ahi ve. Tua ciang hih mun teng pen a kituh den hi in ah, a taktak a ei Khuptopa nuai a te lam khat pan Tedim pau a kizang thei, kamphen a kul khin lote in tua teng pen a mi a kitam zaw hi ve. Khuptopa makaihna, Sangmang mi Khuptopa makaihna nuai a te pen a mi a kitam zaw hi in ah, ahi hang a tu lam ciang a i kikhen nopna tampi tak om e, Zomi lamte maw. Kikhen nuam mahmah. Pawlkhatte Chin tawh kipawl nuam ngaungau. Pawlkhatte tua tawh, tua pawlkhatte tua tawh ci-a idea tuamtuam, ngaihsutna tuamtuam tawh kikhen nuam se i ve. Tua hi ciah tua i kikhen nop lai teng pen tha hat lo ding cih hi zaw deuh hamtang maw. Tua hi in bang om hiam cih leh tu next step pen CNDF i cih pen Laizo le Falam lam pawl i thautawi tun a mun a mual uh ahi ding zah a kikem zo khin hi lo. Rihli zong tun tuk khin zo. Surbung khawng ah zong tun CNF te om maw, koici ciang a dinmun en a vek a zong va theihpih lo. Lam khat pan a hih CNDF le CNF buaina pen media kidawm mahmah uh. Media kidawm uh in ah English news tawh lak ding tawm mahmah. English news tawh ken bang zong zel, search bawl zel in ah Facebook khawng ah English tawh pen zon ding tawm mahmah. Bang tawm hiam cih leh Laizo tongkam tawh maw, Peter Thangte khawng in a gente cih khawng. Tua ciang a Laiholh kampau tawh maw, tua hi Chin Information te gente cih khawng tua neuhneuh te ciang bek kimu e. Tua ciang amau pen propaganda cih tak a sai ah media lamsang ah ei hong zuak ciang a pen amau pen a Kawlpau theih khempeuh, a Mangpau theih khempeuh tawh ei hong zuak. Ahi hang amau sung Laizo le Laiholh kikal a buai ciang a pen English khawng, Kawlpau khawng kizang nemnum lo. Tua hi ciang ute naute i pilvang ding kisam, i ngaihsut theih ding kisam. Tua hi ciang tun pen Zoland ahi zong, ZRA Eastern ahi zong, CNF in next hong target ding cih pen CNDF a dop kei leh Zoland zong dawm lo ding. ZRA Eastern bel 2021 pek pan a dawm lo a hong kuan to ngiatngiat. A kaih za tamte tawh hong kuan, hong kuan den. Tua hun ciangciang a bel ZRA Eastern pen khatvei le ekteh liang a tai hong kici, khatvei le bang Lamka tungto kici genna tampi tak om. A vek a nial theih khit zong om tuan lo, a kitai lo zong hi tuan lo. Mualpi khem, Muallum khem, koi tak tengteng ahi a, khem tampi tak zong kinusia, Suangsang khem maw bang maw en zong va thei kin khang. A kinusia zong tampi tak om ding. Tua pen bukmun hoih taka kilam ding a kithawi pen bukmun lam ding a phal lo kua? SAC a paulap kua, beng a paulap kua, CNF a bang deihna hi a. Chin State gam sungah CNDF zong deih lo, Mara zong deih lo, Zomi zong deih lo. Tua a amau a ding hi ziau lel. Tua ciangah no bangbang na gel uh zong ko Chin Constitution tawh hong uk nung. Ko deih na deih kei uh leh no kihemkhia un, hong ci hi ta. Tua idea tawh a kuan tun Falam pawl, a kei leh Laizo pawl tun a nuai laitak. Tua pen pawlkhat in bel, Laizo pawl a nuai pen Laizo ahi hang hi kei, CB ahi hang hi kei ci. Hi lo, kisai lo. Hih takah SAC khat zong a kihel kei nak leh SAC kihel lohna limlim pen bang? Chin pyine a kua lal ding cih kituhna hi ziau. Supremacy kituh, a golzaw kituh. Tua ciang mun le mual kituh hi ta. Tua hi ciang tua khi pen Zomite'n i pilvang kei lawmlawm leh, Zoland ahi zong, Eastern Command ahi zong, nong pilvang kei lawmlawm uh a, innsung sipuai peuh, bengkhawn peuh tawh, ahih kei leh makaite khawng in ah gamdang tawh kipawl thei zaw deuhte, sum hong lut zaw deuh meltheihte khawng bek maipha pia cih khawng ahi zong, ahih kei leh sum khawn a lutna deuh teng bek, tua teng bek pangpang in ah a dangte la bangmah kin lo cih khawng ahi zong, tua bang peuh tawh na om uh leh no thautawite ngiat a dingah zong baih tuan lo. A hang in ah na lawmte hong kuan veve ding. Zoland a ding zong kuan ding, Eastern a ding zong kuan ding. Hong kuan teh no tai ding lelleu teh. Tai leu teh a nunga a om no hong panpih mipite'n thuak ding. Tua hi ciangah Zoland na hi uh zong, Eastern na hi uh zong, thautawite'n, ahih kei leh supporter-te'n, ahih kei leh leader makaite'n khuangaihhuai mahmah, ngaihsuthuai mahmah cih ken tua pen ka lungsim takpi tawh gen ing. En Sia Do Khupte khawng i kah dakdak zenzen tawh tua zahpi kisai khin lo hi. Ei le ei kitot nading cih, a taktakah ei le ei cih dualdual hang hi dek suai lo hi takah, ei le ei hi lo. CNF in Zogam bup a veka ei tawh kisai lo, amau bekin a khutme tawh kuai nuam. CNF in tua pen hon khat pen a khenuai a koih, hon khat pen a khut i bat ciang a koih, hon khat pen ban lo. Tua a bat loh ZRA Eastern pen a hawlkhia mang nuam. Zoland pen a khut bat ciang a koih, bang ci leh kisu lo ahih ciang tua pen khut bat ciang. Hon khat PDA cih khawng a nengnengte pen a khenuai a kikoihsa. Tua pen Zomite'n tel lo ih ciangah tua hanga Zomite khat le khat kiho siam lo, khat le khat vaihawm khawm thei lo. Ngaihsut leuteh, Khan Thuam, Pu Khan Thuamte, Pu Kam Haute hun lai inah Falam le Manipur kikal teng khempeuh pen Kam Hau makaihna nuai a om inah, a sung omte za a za ama makaih nuai a om pawl om, Confederation tabaw a zong a om pawl om. Bangbang hileh kithutuak. Tua teng mah lungngai khawma vai i hawm khop kei leh tun pen nidanga Pawi gal i cihcih sang, nidanga Manipur Meitei gal i cihcih sang, tua CNF gal pen politic nature ah lelzaw, gamdang diplomatic, midang tawh kizopna ah lelzaw khinta. Bengkhawng tawh zong minsiasak, SAC tawh zong minsiasak, border guard tawh bania tuamtuam tawh minsiatna tampi tak ong uiek pu bang ang koih khin. Tua ang koih laitaka Zomi pawlkhatte bang lungdam a awng ngeingai, khat zong a menna om lo tun. Amau tua a awng awngte zong a tun a thuak ding hita. Peter Thang inn a buluhten, Peter Thang mun le mual teng a laten, Laizo pawl, Bawmzo pawl i mun le mual teng a sutten, Chin, tua pen amau pen Chin a Chin Chin maw, Falam Chin, Hakha Chin, Chin a Chin Chin. Zomi a kici ngeungeu nuam, Chin zong a deih seh lo. Zomi a kici ngeungeu nuamte bangzah takang dawm lo ding. Tua pen lungngaih hun lua cih ciang gen pak ni maw.